bataille serait gagnée, perdue. Avec le coucher du soleil. À quel lieu? Sur le land. Pour rencontrer Macbeth. Le sombre est clair, et le clair est sombre. Où en est la bataille? L'issue était douteuse. On aurait dit deux nageurs épuisés qui cherchent à s'étouffer l'un l'autre. Le comte de Cador avait reçu le soutien du roi de Norvège. Les rebelles semblaient devoir emporter la victoire. Mais le brave Macbeth, brandissant son épée, s'est taillé un passage jusqu'à Norvège et l'a affronté au corps à corps, pointe contre pointe, et l'a décousu du nombril à la mâchoire. L'ennemi est en fuite. Cador s'est rendu. La victoire est à nous. Plus jamais ce comte de Cador ne trahira. Comprenons sa mort et de son ancien titre. Allez saluer Macbeth. Où était ma sœur? Pipi hôtel cochon. Et toi, ma sœur? Cueillir des châtaignes. Je m'en suis gardée à m'en faire péter à la passe. Et toi, ma soeur? Voyez plutôt. Montre-nous, montre-nous. C'est le pouce d'un pilote naufragé en vue du port. Le tambour bat. Macbeth arrive. Main dans la main, par mer et ce chemin. Ainsi vont les sœurs qui font le destin. 3 tours pour toi, et 3 pour moi, et 3 du plus qui font 9 fois. Silence. Le charme est noué. Je n'ai jamais vu un jour si sombre et si clair. Quelles sont ces créatures? Parlez, si vous pouvez. Qui êtes-vous? Salut Macbeth. Salut à toi, comte de Glamis. Salut, Macbeth. Salut à toi, comte
Salut Macbeth, qui plus tard sera roi. Seriez-vous des visions? À moi, vous ne dites rien. Si vous pouvez voir, dans les germes du temps, parlez. Salut. Salut. Moindre que Macbeth, mais plus grand. Moins heureux. Mais plus heureux pourtant. Tu engendreras des rois, sans être roi. Salut, Macbeth et Banco. Banco et Macbeth. Salut. Revenez! Oracle incomplet. Comment pourrais-je devenir roi? Où ont-elles disparu? Dans les airs? Avons-nous mangé de la racine de fou? Vos enfants seront rois. Vous serez roi. Le roi a reçu avec bonheur, Macbeth, la nouvelle de ton succès. Et, en gage du futur honneur, il te nomme comte de Cador. Le diable peut-il dire vrai? Comte de Cador est vivant. Usurperai-je son titre? Le comte de Cador, ayant trahi, a été condamné. Comte de Cador. Et le plus grand reste à venir. Vous n'espérez pas que vos enfants seront rois? Souvent, pour nous perdre, les puissances des ténèbres nous séduisent par des bagatelles pour nous trahir en des affaires plus graves. Comte de Cador. Les pères que l'on ressent ne sont rien auprès des terreurs que l'on imagine. Le meurtre n'est encore qu'une vision. Celle est ce qui n'est pas. Voyez comme notre compagnon est absorbé. Si le destin me veut roi, qu'il me couronne sans que je m'en mêle. Ces honneurs ne se feront à lui qu'à l'usage. Pardonnez-moi, mon cerveau était troublé. Allons trouver le roi. A-t-on exécuté Cador? Il a avoué sa trahison et il a imploré le pardon de votre Altesse. Rien dans sa vie ne l'honore plus que la façon dont il a quitté. Il n'est pas d'art pour déchiffrer une âme. C'était un homme en qui j'avais une confiance absolue. Noble cousin, l'ingratitude me pèse. Je te dois plus qu'il est possible d'offrir. La loyauté trouve en elle-même son salaire. Banco, tes mérites ne sont pas moi. Ce soir, je dormirai dans le château du vaillant Macbeth, protecteur du royaume. Elles sont venues à ma rencontre et m'ont salué du titre de roi. Garde cela dans ton cœur et adieu. Tu seras ce qu'on t'a promis. J'ai peur de ta nature, d'être pleine du lait de la tendresse pour couper au plus court. Tu veux être grand, tu as de l'ambition, mais il te manque la dureté. Ce que tu veux,
Tu le veux sentement. Tu ne veux pas tricher. Viens, que je baigne ton oreille de la force de mon désir. Quelle nouvelle? Le roi arrive. Le corbeau croise l'arrivée fatale de Duncan. Esprit qui assiste les pensées meurtrières, remplissez-moi de cruauté, fermez en moi tout accès à la pitié et changez mon lait en fiel. Monseigneur, ta lettre m'a transporté. L'avenir doit être forgé. Mon cher amour, Duncan vient ici ce soir. Et quand repart-il? Demain, selon son intention. Jamais le soleil ne fera ce demain. Pour tromper le monde, faites comme le monde. Ayez l'air d'une fleur innocente, mais soyez le serpent qu'elle couve. Laissez-moi la charge de la grande affaire de cette nuit, qui pour toutes les nuits et tout le jour à venir nous assurera le pouvoir. Nous en reparlerons. Prenez un air joyeux. Je me charge de tout le reste. Nous n'irons pas plus loin dans cette affaire. Il vient de mon oreille. D'abord, je suis son parent et sujet. En outre, je suis son hôte qui devrait fermer la porte à ce meurtrier et non tenir le couteau. En outre, Duncan est si pur que ses vertus se plaindront contre son assassinat. Que vous emportent les vertus d'un mort. Nous n'irons pas plus loin dans cette affaire. L'un de mon oreille et j'ai acquis une réputation qui convient de porter dignement. As-tu peur d'être dans tes actes le même que dans ton désir? Voudrais-tu vivre comme un lâche à tes propres yeux? Père, je te prie, j'ose tout ce qui convient à un homme qui ose au-delà n'en est plus un. Quelle est donc la bête qui vous a poussé à me révéler cette affaire? Quand vous l'avez osé, vous étiez un homme. Et si nous échouons? Nous n'échouerons pas. Quand Duncan sera endormi, j'abrutirai ses gardes avec du vent, si bien que les raisons ne sera qu'en alambic. Quand ils auront sombré dans le sommeil des porcs, Duncan sera sans défense. Tout accusera ses officiers, imbibés comme des éponges. Ainsi, tous croiront que ce sont eux qui ont fait la chose. Qui oserait croire le contraire? Me voilà résolu. Je me tends vers ce acte terrible. Allons et jouons notre monde par la plus sereine apparence. Un visage fort doit cacher ce que c'est un cœur fort. La fatigue pèse sur moi comme du plomb, et pourtant, je ne peux pas dormir. Qui va là? Un ami, Pas encore couché? J'ai rêvé la nuit dernière des trois sur le destin. À vous, elles ont dit quelque chose de vrai. je n'y pense plus. Cependant, si vous adhérez à mes vues, vous y gagnerez de l'honneur.
pourvu que je ne le perde pas. Bonne nuit en attendant. À vous demain. Est-ce un poignard que je vois? Tu m'échappes et pourtant, je te vois. Es-tu qu'un poignard imaginaire? La vision d'un cerveau en feu? Tu m'indiques le chemin à suivre et tu es bien l'instrument que j'aurais employé. Je te vois. Et sur ta langue et sur ton manche des gouttes de sang. Le sanglant projet prend forme. Le meurtre s'avance comme un spectre. J'y vais et c'est fait. La cloche m'y invite. J'ai peur qu'il se réveille. C'est la tentative et non l'acte qui nous perd. Écoutez. La chouette a crié. Il est à l'œuvre. C'est fait. N'as-tu pas entendu le bruit? J'ai entendu la chouette et les grillons. N'avez-vous pas parlé? Quand À l'instant. Quand je descendais. Oui. Triste spectacle. Ils ont crié comme s'ils m'avaient vu, avec ses mains de bourreau. Ne vous occupez pas de cela. Cela vous rendra fou. J'ai même entendu une voix crier. Ne dormez plus, Macbeth assassine le sommeil. Assassine le sommeil. Que voulez-vous dire? Macbeth ne dormira plus. Macbeth ne dormira plus. Qui donc criait? Illusion d'un cerveau malade. Allez chercher de l'eau. Lavez vos mains. Pourquoi avez-vous rapporté ce poignard? Allez le reporter, barbouillé de sang, les gardes endormis. Je n'irai plus. Donnez-moi ce poignard. Les dormants, les morts ne sont que des images. L'œil de l'enfant s'effraie d'un diable pend. Où frappe-t-on? Le moindre bruit m'épouvante. Quelles sont ces mains? Le sang suffira-t-il à laver tout ce sang? Mes mains ont la couleur des vôtres. J'entends frapper au sud. Retirons-nous. Un peu d'eau suffira et tout sera facile. Il frappe encore. Ne vous perdez pas dans vos pensées. Connaître ce que je fais, il vaudrait ne plus me connaître. Éveille ton gant avec ton tapage, c'est seulement que tu le pourrais. Voilà qui s'appelle frapper. Un homme qui serait portier de l'enfer serait habitué à tourner la clé. Frappe, frappe. Qui est là? Par Belzébuth. Un fermier qui s'est pendu à force d'attendre une bonne récolte. Il fallait venir à l'heure. Frappe, frappe. Qui est là? Un jésuite qui séjourait dans le deux sens? Entrez donc, maître jésuite. Frappe, frappe, qui est là? Le forgeron d'enfer. Frappe, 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 jamais un repos. Il était donc bien tard. L'ami, quand tu t'es mis au lit. Parole, messieurs. Nous avons fait
la noce jusqu'au second chant du corps. Et le poire, messieurs, provoque 3 choses. Lesquels? Dames, messieurs, le nez rouge, le sommeil et l'urine. Par contre, ça provoque le désir, mais ça n'empêche l'exécution. Ça le déstimule et ça le décourage. Ça le met en route, puis en déroute. Le coup de marteau ont-ils éveillé ton maître? Bonjour, noble seigneur. Le roi est-il levé? Pas encore. Il m'a ordonné de venir de bon matin. J'ai failli manquer l'heure. Je vais vous mener à lui. La nuit a été tumultueuse. Où nous dormions, le vent a renversé les cheminées. On a entendu des lamentations, des cris de mort et des voix prophétisant avec des accents terribles. On dit même que la terre tremblait. C'était une rude nuit. Horreur! La langue ni le cœur ne peuvent te concevoir. Qu'y a-t-il? Le chaos a produit son chef-d'œuvre. Voulez-vous parler de Sa Majesté? Éveillez-vous! Sonnez la cloche d'alarme! En meurtre, trahison! Éveillez-vous! Voyez l'image du jugement dernier! Éveillez-vous! Sonnez la cloche! Que se passe-t-il? Pourquoi ce fanfare sinistre? 12 dames, au banco, notre roi est assassiné. Quel malheur, hélas, dans notre maison. Cruel malheur! Quel malheur! Le roi, votre père est assassiné. Par qui? Ces gardes, semble-t-il. Leurs mains et leurs visages sont baignés de sang, et leurs poignards aussi. Ils ont l'œil fixe, et leur fou. Je regrette le fureur qui m'a poussé à le tuer. Mais pourquoi? Ici, gisait Duncan, là c'est meurtrier, qui aurait pu s'empêcher, ayant un cœur, de lui prouver son amour. Pourquoi gardons-nous le silence? Nous, les premiers touchés. Que pourrions-nous dire? Montrer sa douleur est une tâche aisée pour l'homme fort. J'irai en Angleterre. Moi, en Irlande, nos séparants, nous serons en sûreté. Il y a des poignards dans les sourires. Plus proche par le sang, plus près de le verser. Il n'est plus l'heure de respecter les formes de la courtoisie. Fuyons. Comment va le monde à présent? Ne le voyez-vous pas? Cet homme qui a commis cet acte sanglant? Ce que Macbeth a tué. Hélas, à quel bien pouvait-il prétendre? On les a subornés. Malcolm et Donalbain, les 2 fils du roi, se sont enfuis. Ce qui jette sur eux les soupçons. Alors, il est bien probable que le pouvoir revienne à Macbeth. Il est déjà élu, son couronnement fixé. Macbeth, te voilà roi. Tu possèdes tout ce que les sorts t'ont promis, mais j'ai peur que tu n'aies joué un jeu bien sinistre. Cependant, elles ont dit que tout cela ne resterait pas dans ta postérité et que je serais, moi, père du nombreux roi. Si elles ont dit la vérité. Nous donnons ce soir un banquet, et je sollicite votre présence. Que votre Altesse commande. Ne manquez pas à notre fête. Je n'y manquerai pas. Nous apprenons que nos sanguinaires cousins se sont réfugiés. L'un en Angleterre, l'autre en Irlande. L'un d'avouer leur cruelle paritie. Ils gaffent leurs auditeurs d'étranges inventions. Nous en reparlerons.
Est-ce que cela n'est rien? Je ne peux l'assurer. Mais quand se fixe sur Banco, il est tombera aux airs. Le seul dont je crains l'existence. Laissèrent soleil en lui le père du lignée de roi. Elles ont placé sur ma tête une couronne stérile. Si elle est ainsi, c'est pour la postérité de Banco que j'ai souillé mon âme, que j'ai assassiné Duncan. C'est pour la graine de Banco. Tout est gâché quand on reçoit sans joie ce que l'on désirait. Qu'avez-vous, monseigneur? Ce qui est fait est fait. Le serpent est blessé, mais il peut encore mordre. Mon doux seigneur, de rider ce front sévère. Tu sais que Banco et son fils Fléance vivent? Mais leur pacte avec la nature n'est pas éternel. Là est l'espoir. Ils sont vulnérables. Avant que la nuit ne soit vieille, il serait fait un acte de terrible mémoire. Expliquez-vous. Les choses que le mal a commencé se consolident par le mal. J'entends les chevaux. Éclaire-nous. C'est lui. Soyons fermes. Il y aura de la pluie ce soir. Qu'elle tombe. Trahison! Fuis, Fléance! Fuis! Qui a éteint la lumière? Le fils s'est échappé. Nous avons manqué la moitié d'affaires! Longue vie à votre majesté. Longue vie à sa majesté. Il y a du sang sur ton visage. C'est celui de Banco. Elle est mieux sur toi que dans ses veines. Est-il expédié? Oui, mon bon seigneur. Il a la gorge coupée. Et Fléance? Fléance s'est échappée. Mais Banco est en sûreté. Oui, mon bon seigneur. Dans le fossé où il gît. Voilà le grand serpent écrasé. Quant au petit qui s'est enfui, il y aura du venin un jour. Mais il n'a pas encore de crocs. Sire, vous boudez vos invités. Un festin doit être offert de bon cœur. Sinon, la fête devient fade. Qu'une bonne digestion seconde l'appétit. Et que la santé suive. L'est-il à votre Altesse de s'asseoir? Table au complet. Cette place vous est réservée, sire. Où? Ici, mon bon seigneur. Qu'est-ce qui inquiète votre Altesse? Qui a fait cela? Quoi, mon bon seigneur? Tu ne peux pas dire que c'est moi.
Son Altesse n'est pas bien. Restez, mes amis. C'est une cruise passagère. Ne l'observez pas, vous allez l'irriter. Êtes-vous un homme? Certes, un homme qui ose regarder ce qui épouvanterait le démon. Folie n'a rien laissé de l'homme. Aussi vrai que je suis, je le vois. Qu'avez-vous, monseigneur? Il fut un temps où la cervelle perçait, l'homme mourait. Et c'était la femme. Mais aujourd'hui, il ressuscite et il nous chasse de notre amoureux. Mon doux Seigneur, vos amis vous réclament. Je bois à notre cher ami Banco. Hors de ma vue! Soyez un homme. Ce comme ose, je l'ose. S'il approche sur la figure de l'ours, du rhinocéros ou du tigre, je ne tremblerai pas. Hors d'ici, horrible chimère. Vous avez fait fuir la joie de notre réunion. Il va de mal en pis. Partez sans souci des protocoles. Partez. Bonsoir. Bonsoir à tous. Le sang appelle le sang. Vous avez besoin de sommeil. Allons dormir. Nous sommes encore jeunes dans le crime. Je répète que les choses ont été bien arrangées. Macbeth a pleuré sur Duncan. Pardieu, il était mort. Quant au Banco, il s'est promené trop tard. On peut penser que c'est Florence qui l'a tué, car Florence s'est sauvée. On ne devrait pas se promener si tard. Bref, je dis que les choses ont été bien arrangées, et s'il tenait des fils de Duncan, il verrait bien ce qu'il en coûte de tuer un père. Mais Malcolm s'est réfugié au cours d'Angleterre, où il possède l'oreille du roi Édouard. Trois fois le chat a miaulé. Et une fois le hérisson a pleuré. Tournez un rond autour du chaudron. Double, double, peine et tourment. Chaudron bruit à feu brûlant. Filet du gleuvre de marée. Œil de salamandre. Un orteil de grenouille. Poil de chauve-souris et langue de chien. Double, double, peine et tourment. Chaudron bruit à feu brûlant. Écaille de dragon. Un dent de loup. Estomac de requin. Faites une bouillie épaisse et visqueuse. Double, double, peine et tourment. Chaudron bruit à feu brûlant. Picotement de mes puces. Je sens qu'un maudit vient par ici.
Question, nous répondrons. Parle. Question, nous répondrons. Parle. Question, nous répondrons. Parlez! Que voyez-vous? Macbeth. De Macduff, garde-toi. Macbeth de Macduff, garde-toi. Macbeth de Macduff, garde-toi. Macbeth de Macduff, garde-toi. Je me garderai de lui. Jamais Macbeth ne sera vaincu. Tant que la forêt de Birnam ne marchera pas sur Dancinan. Jamais Macbeth ne sera vaincu. Jamais Macbeth ne sera vaincu. Jamais Macbeth ne sera vaincu. Alors Macbeth ne sera jamais vaincu. Qui peut ordonner les arbres de soulever ses racines? Cependant, une chose encore. Ne cherche pas à en savoir davantage. Je dois savoir. Les enfants de Banco. Montrez-vous. Montrez-vous. Et affligez son cœur. Il ressemble à Banco. Un autre, encore un autre. Cette ligne ne finira jamais. C'est donc vrai. Je ne veux plus voir. Tout est vrai. C'est vrai. Petit homme, Macduff, votre père est mort. Si mon père était mort, vous le pleureriez. Comment vivrez-vous? Comme les oiseaux, mère. De vers et de mouches? Je voulais dire de ce que je trouverais comme eux. Pauvre petit oiseau innocent, tu finirais dans un piège. Vous avez beau dire, mon père n'est pas mort. Il s'est enfui. Est-ce que c'est un traître? C'en est un, puisqu'il nous a abandonnés. Qu'est-ce qu'un traître? C'est quelqu'un qui se parjure. Les gens qui font ça sont tous des traîtres? Quiconque le fait est un traître et mérite d'être pendu. Tous ceux qui se parjurent méritent d'être pendus? Tous. Qui doit les pendre? Les honnêtes gens. Alors, les parjures sont des imbéciles. Ils sont assez nombreux pour battre les honnêtes gens et les pendre. Qui sont ces gens? Où est votre mari? Comment le saurais-je? C'est un traître. Tout le monde, le reçu. Mauvaise graine. Oui, mère. Malcolm, Macduff, je ne sais comment vous l'annoncer. Votre château a été surpris. Votre femme et vos enfants sauvagement massacrés. Mes enfants aussi. Femmes, enfants, serviteurs, tout ce qu'ils ont pu trouver. Ma femme aussi. Comme je l'ai dit, Courage. Faisons de notre vengeance un remède au chagrin. Ils ont été frappés parce que j'ai fui. C'est ma faute.
Que votre douleur se change en colère. Le temps d'en finir avec ce démon. Venez avec nous et vous serez exaucés. Nous partons pour l'Écosse. Sa Majesté d'Angleterre nous prête 10 000 hommes. Macbeth est un fruit mûr prêt à tomber. Il n'est nuit si longue qui ne trouve le jour. Vous prétendez que la reine marche dans son sommeil? Depuis que Sa Majesté est en campagne, je l'ai vu se lever, ouvrir son secrétaire, prendre du papier, le plier, écrire dessus, le relire, ensuite le sceller et retourner au lit. Tout cela dans le plus profond sommeil. Que lui avez-vous entendu dire? Des choses que je ne veux pas répéter. Tenez, la voici qui vient. Ses yeux sont verts. Mais il ne voit rien. Regardez comme elle se frotte les mains. Elle le fait constamment, comme si elle se lavait les mains. Il y a toujours une tâche. Écoutez, elle parle. La tâche est toujours là. Qui aurait pu croire que le vieux roi avait en lui tant de sang? Entendez-vous cela? Ses mains seront-elles jamais propres? Je vous le répète! Le roi est enterré. Paco est enterré. Ils ne peuvent pas sortir de leur tombe. Elle a plus besoin d'un prêtre que d'un médecin. Au lit! On frappe à la porte! Venez. Donnez-moi votre main. Ce qui est fait ne peut pas être de fait! Qu'ils désertent tous! Tant que la forêt de Birnam ne marche pas sur Don Sinan. Et qu'est-ce que c'est Malcolm? N'est-il pas né d'une femme? Fouillez donc, traître! Que le diable te noircisse! As-tu pris ce visage doigt? Il y a 10 000 soldats sire. Quel soldat, face de crème-caillé? Les Anglais. Ta face de lune! Satan! Le cœur me lève! Satan! J'ai bien assez vécu. Voici venu l'automne. Satan! Votre Seigneurie, Quelle nouvelle?
Tous les rapports se confirment, monseigneur. Mon armure, je me battrai jusqu'à ce que de mes os tombe la chair. Il est encore trop tôt. Qu'on lance la cavalerie, qu'on nettoie les alentours, qu'on pense ceux qui ont peur. Mon armure, je ne crains ni la mort, ni la ruine. Ah. Tant que la forêt de Birnam ne marche pas sur Donsinan. Tant que la forêt de Birnam ne marche pas sur Donsinan. Quelle est cette forêt devant nous? La forêt de Birnam. Que chaque soldat coupe une branche d'arbre et la porte devant lui. Nous jetterons l'ombre sur notre force. Notre château est assez fort pour servir d'un siège. S'il n'avait pas reçu le soutien des nôtres, nous aurions pu les affronter. Barbe contre barbe. Les rouler du coup et les faire battre en retrait. Quel est ce bruit? Ce sont des cris de femmes, monseigneur. Et pourquoi ce cri? La reine est morte, monseigneur. Elle aurait pu atteindre mon triomphe. La vie n'est qu'une ombre. Un pauvre comédien qui s'agite sur la scène. C'est une histoire pleine de bruits et de fureurs, racontée par un idiot et qui ne signifie rien. Tu viens user ta langue, ton message. Parle vite. Sire, je voudrais vous rapporter ce que j'ai vu. Eh bien, parlez, monsieur. Comme je montais la garde sur la colline, j'ai regardé du côté de Birnam et j'y ai vu la forêt qui se mettait en mouvement. Misérable menteur. À 3000 d'ici, vous la verrez qui vient. Si cela est fort, tu seras pendu. Pourtant, je soupçonne l'équivoque du démon qui ment en disant vrai. Voici la forêt qui marche. Comme son larme, nous mourons avec le harnais sur le dos. Tyran, montre ta face. C'est toi, Macbeth, que je veux. Retire-toi. Mon âme est déjà trop chargée du sang des tiens. Défends-toi, chien d'enfer. Tu perds ta peine
autant feindre l'air de ton épée. Nul homme ne peut me vaincre, qui soit né d'une femme. N'espère plus dans ce charme. Mac devait être arraché du ventre de sa mère avant terme. On dit, il ne faudra jamais croire ces démons jonglures qui nous servent des mots à double sens. Je ne me battrai pas avec toi. Alors, rends-toi lâche. Jamais. L'usurpateur n'est plus. Salut.